Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun amah Pathian thangṭhat awkah a rak rami zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Sile tuni caan ah hin i ruah ṭi hna silaw thazaang la ṭi hna silaw tiah ka duhmi cu ka hmun ah Galati a ngan paruk a hme pakhat in pahra tiang ti si lai e. Zei si kan ti si ahcun kan thilrit i chawng u sih ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi te kha tuni a ruah ṭi ding sawm ka kan duhmi hna a si. Sile nan hmuh ṭheo lai tiah ka ruah. Kan dihlak in hmunkhat te rel ṭi hna sih. Ka u le ka nau hna, pakhatkhat nih sualnak nan tuah sual tikah a thlarau deuh pawl nih khan lam dingah nan chiah ṭhan awk a si. Cun cuti nan tuah tikah nemnak tein nan tuah lai. Cun nanmah zong tukforhnak cu nan in sual ve nakhnga lo nan i ralring lai. Pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Ahohmanh nih zeihmanh siset ṭung loin pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le amah aa hlen a si. Kan rianṭuanmi cu kanmah cio nih a ṭhat le a chiat a cuai thlai ning kan thiam awk a si. Cucaah tuah awk aa tlakmi thil kan tuah tikah midang nih a ṭha a ṭha lo ti hau loin kan lung aa lawm ko lai. Zeicahtiah kanmah le kan thil cio cu kanmah te nih kan i phurh awk a si. Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saya kha a hramh awk a si. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah atu ahcun thihnak kha Thlarau lo ah atu ahcun Thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun i si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuni caan ah hin Pathian bia kal colh sih law pakhatnak bik ah Galati hi hika Galati cakuat kong hi van chim ta ka duh. Galati cakuat cu nan theih bantukin Paul nih a ṭialmi cauk a si. Paul nih a cakuat a ṭialmi cauk a si. Galati cu Asia ram Minor chungah Rom cozah nih a penmi chungah Galati peng timi peng pakhat a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Mah cuka peng kan timi ahcun Paul nih hi ca hi a kuatmi a si. Khika hmun ah Antioch te hna, Iconium te hna, Lystra te hna, Derbe te hna hin Paul second missionary journey khual a tlawn lio ah hin Khrihfa tampi an hong cang i cuka i Galati peng i ummi Khrihfa mi pawl hna sinah Paul nih zumtu hawile sinah a kuatmi a si ti kha ka hmun ah hin pakhatnak ah kuatnak kong van chim ta ka duhmi si. Hika zawn ah hin a kuatmi kong ah zeidah a cang kan ti si ahcun khika hrawnghrang i ummi Khrihfa mi hna sinah khan thil pakhat a tlungmi a um. Mah cu a tlungmi cu cawnpiaknak hmaan lo a um i Judaizer ti an kawh hna. Judah mi a si ṭung i Khrihfa i a cang i Khrihfabu chungah a um ṭung i Judah nunphung a hlaw kho lomi pawl kha Judaizer tiah kawh an si. Mah cu Judaizer kan timi hna pawl nih cun zeidah an chuahpi ti si ahcun Pathian lunglawmhternak ah hin Khrihfa dik taktak sinak ding caah hin Khrihfa cannak ding ah hin zumhnak lawnglawng a za lo. Jesuh Khrih khamhnak vel zumhnak tiang ka zumh ti tiang lawng in a za lo. A herhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun zeidah a si kan ti si ahcun. Nawlbia hau. Pakhatnak bik ah circumcise cuarpar tan hrimhrim a hau. Israel mi taktak nan sinak ding ahcun cuarpar nan i tan lo cun a ngah lo. Zeicahtiah kan pu Abraham le Pathian bia an rak i kam ah khan cuarpar tefa vialte cu tan dih an si lai tiah kan i kammi si caah cuarpar tan lo cun Khrihfa dik taktak le Israel mi taktak sinak dingah a ngah lo ti kha an rak hnek hna i an rak fialmi hna a si. Cu lawng si lo, pahnihnak ah Mosaic logo ti an kaw i Moses nawlbia phungbia pawl kha zeimawzat vialte kha tuahsernak nawlbia vialte zulhphung vialte an puai pawl hna kha ulh am a hau tiah an rak cawnpiak hna i mah cu an cawnpiakmi ruangah cun cuka hrawnghrang peng i ummi Khrihfabu pawl cu an buai ngaingai. Cawnpiaknak nih a den hna tikah an lung ai ṭhen, an ruahnak ai ṭhen, an karlak ah remlonak a chuak, buainak a chuak, a bik in zumhnak kong ah i laklawhnak a chuak i cuticun khua an sak tikah Paul nih hika zawn Galati cakuat hi a ṭialmi a si. Fawinak i chim ahcun Mirang nih cun Galati cakuat cu legalism versus grace ti an kawh. Chim duhmi cu phung, nawlbia, zulhphung, phung timi le velngeihnak, grace timi velngeihnak khi a si ti hi a pakhatnak ah van langhter ta ka duh mi si. Kha chungah van kaltu a si law thil pali hika dal ruknak zawn ah thil panga a point panga a biapi mi panga a um i mah cu panga chim ka duh mi si. A pakhatnak i a chimmi cu zeidah si kan ti si ahcun Galatia ngan paruk a hme pakhatnak ah ka u le ka nau hna ti fellow believers timi hi a hman. Paul cakuatnak paohpaoh kan zoh tikah hin ka u le ka nau hna timi biafang hi a hman lengmang. Ka u le ka nau hna, Khrih chungah ka u ka nau hna timi biafang hi Paul nih hin a hman lengmang tikah hin accident i a hman si sawhmi si lo. Laimi le Laimi tahchunhnak in kan i ton i ka u ka nau ti lu hmuh i kan i chawnh sawhmi ka si lo. Biakam Thar ah Paul zong nih siseh, Biakam Thar ah kan zoh lengmang tikah kan hmuh khawhmi cu ka zongah pakhat kan hmuh khawhmi cu tar deuh pawl kha ka nu ka pa tiah na kawh hna lai i nangmah ṭhirual kha nu pawl kha zeiti ka far tiah na kawh hna lai i pa pawl kha ka ṭa tiah na kawh hna lai ti zong hi Biakam Thar ah kan cawnpiakmi kan hmuh khawh ṭhiamṭhiam a si. Cucaah Baibal ca Biakam Thar chung kan zoh tikah zumtu a simi hna hi Khrih chungah ka u, ka nau an si ti hi Pathian bia nih fakpi in a kan cawnpiakmi a si. A ngaingai takte ti lo ahcun Biakam Hlun khi rak kir ṭhan hmanh u law Biakam Hlun concept Biakam Hlun kan zoh tikah Exodus chung 19 in panga paruk kan zoh tik zongah Israel mi cu Pathian nih family a chungkhur khar ah ai thimmi hna, a kawhmi hna, a dang tein Pathian nih a pennak ca dingah family pakhat bantukin chungkhar pakhat bantukin Israel mi hi Bawipa nih Biakam Hlun ah a dang tein a thlei a dan cangmi hna a si ti hi Biakam Hlun in chungkhar hmanthlak hi kan hmuh cang ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Biakam Thar zongah kan hmuh khawh ṭhanmi cu Korin kuat khat a ngan 12 a hme 12 27 ah kan hmuhmi cu zei a si kan ti si ahcun nannih cu ti chungkhar lawng hmanh kha si ti lo zeiti kha pum khat bak ah khan kan chiah cang. Family pakhat si sawh men hmanh kha si lo i pum pakhat chung bak ah kan chiah i Jesuh Khrih lu a si lai a ti. Nannih pawl hi a ṭeng nge nan si ti. Cheukhat cu kut, ke, mit, hna tiin nan si le nan dihlak tein pum chungah i ṭhencheunak le lung i khah lonak um lo tein nan dihlak tein pum khat Khrih ah pum khat nan si ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Roman Catholic pawl i an tradition khi caṭialtu pakhat nih a ṭial le ka rel ka rel le ka lung ah phutut a chuak le zei ruangah dah father ti khan an auh hnga, zei ruangah dah sister ti an auh hnga timi biafang an ṭialmi te ka hmuh cu es tak i ka ruah bal ṭung lo ka ti. Father ti khi RC va zoh la father ti an ko tak cho sister ti an ko tak le zeidah a sullam si hnga tiah an ṭialmi ka zoh le ka rel le cu ahcun zeidah ti ti si ahcun kannih cu Khrihfabu pakhat ah kan pa le kan nu le kan far kan ṭa le an si timi langhternak ca khi biafang an hmanmi si ti si cu. Chim duhmi cu Biakam Thar ah Paul zong nih Korin ah kan cawnpiak bantukin kan dihlak tein Khrih ah pumkhat kan si ti hi hi nih hin a kan langhtermi a si. Paul cawnpiaknak zongah kan zoh tikah Atu tan i Galati kan zoh tik zongah zeiti kha ka u ka nau hna, fellow believers, brother, sister timi biafang he Paul nih a hman lengmangmi biafang a si i cucu a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ta ka duh. Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih hin Maka ngan pathum hlei 35 zong ah hin ka pa duhnak a tuahmi paohpaoh cu ka u ka nau an si ti cu. Bawi Jesuh Khrih kha temple ah voikhat cu a lut le a nu le pa nih an kawl le an hmu ti lo le na nu le na pa nih an kawl tuk hi, na u na nau nih an kawl tuk ko ti an hal ṭhan tikah Bawi Jesuh Khrih nih zeiti kha ahodah ka u ka nau cu si? Ka u ka nau cu ka bia ngai i a tuahmi phun nang ka chim si a ka zumtu hi pei ka u ka nau cu an si cu tiah Jesuh Khrih nih claim a tuah cu. Cucaah nihin hi Bawi Jesuh Khrih a zummi nangmah le keimah hi Jesuh Khrih a unau bak kan si ti hi langhter ta ka duhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Paul nih a kan cawnpiakmi chungah van langhter ta ka duhmi te a si ti kha hika hmun ah van chim ta ka duhmi si. Cucaah nihin ni caan ah a tawinak in van kal thluahmah ning law zei ruangah dah u le nau chungkhur khar pumkhat si hi a rak biapi tuk kan ti si ahcun thlarau lei kan i tharchuahnak ding ah hin mah lawng ṭhan khawh a si lo. Zeitluk mi piangthar pa mi piangthar nu zong hi nangmah pakhat lawng na ṭhang kho lo. Cucaah cun Khrih ah unau zumtu unau kan si a herh tuknak cu kan thlarau nunnak a ṭhannak ding zong ah hin nangmah pakhat lawng na ṭhang kho hrimhrim lo. Thlarau i kan ṭhannak hnga ding caah thlarau lei i kan puitlin chin lengmang ding caak caah a si i Phungtluk bia 27 17 ni ahcun thir nih khan ti, iron nih khan, iron sharper iron tiah ti, thir nih khan thir dang zong kha a harter ti, a tat ti. Zumtu mi hna, thlarau mi hna, zumtu mi hna pakhat le pakhat kanmah le kanmah kan i tatnak thawng thlarau ah kan puitling, kan ṭhang. Pahnihnak ah vawlei cungah Jesuh Khrih pennak ding caah hin nangmah lawng sunparnak cu an ṭuan kho lo. Ka nolh lai, zeitluk hmanh va fit law, fit ning law, nangmah pakhat lawng in sunparnak ca Bawipa ram kauhnak ca na rian na ṭuan kho lo. Cucaah thlarau unau a rak herh tuknak kha a si. Satan ral kan dohnak zongah hin nangmah pakhat lawng in doh khawh a si lo. U le nau in kan doh a herh ti kha langhter ta ka duh i Pathian ram kauhnak ca zongah cu ṭhiamṭhiam si. Cucaah tuni ah pakhatnak ah chim le hrawm kan duhmi hna cu hika rami vialte hi Thantlang peng rami nan um lai, Hakha peng i rami nan um lai, Kale Kabawi rami kan um lai, Rengkun rami kan um lai, a kemkik lo in kan rami kan um lai, kan khua i khat lai lo. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi cu kan dihlak hin dakaw unau dakaw kan si cu ti hi chim ta ka duhmi si. Cucaah cun na u hmun kan i hmuh cang usih. Nan u hmun ka hmu, nan nau hmun ka hmu. Nanmah pakhat le pakhat zong nan u hmun hmu, nan nau hmun i hmu. Tar deuh kha kan nu le hmun hmu hna sih, kan pa le hmun hmu hna sih. Pa pawl nih nu pawl kha kan far le hmun hmu hna sih law nu pawl zong nih pa vialte khi nan ṭa le hmun kan hmu ti hi Pathian bia nih kan cawnpiak bak mi si. Atu cu unau hmun kan i hmu lo. Zei hmun dah kan i hmu? A caan caan cun ral hmu hna kan i hmu si lo maw? A caan caan ca phunphun kan i hmu. Sihmanhsehlaw zumtu mi cu Khrih a zummi unau cu bu khat chung i ummi cu Pathian bia nih a kan cawnpiak bakmi cu na u hmuh na hmuh lai aw, na nau hmuh na hmuh lai aw, ngakchia an si na fa hmuh na hmuh lai aw, na nu hmuh na hmuh lai aw, na pa hmuh na hmuh lai aw ti hi Bible nih a kan cawnpiak mi si u le nau hna. Atu a har ma a har tuk ko lai nain a olmi paoh kha thim a ngahmi tinak a si lo. A har zongah a ol zongah Bible nih a si ti a si ko. Cucaah cun kan dihlak te hin unau dawh kan si hi aw ti hi tuni caan ah pakhatnak bik ah chim le thazaang pek kan duhmi hna si. Cu hlan chungah u le nau hna, cucaah cun kan Khrihfabu zongah tawinak chim ning la thih lo kan ton zongah ka khua si lo ti awk a ṭha lo. Aw ka upa hei tong hi, ka naupa hei tong hi nai manh lo ahcun phun dang ee. Sihmanhsehlaw a fawinak i ka chim si ahcun Khrih ah unau kan si ti hi pakhatnak i chim ka duh si. Pahnihnak cu zeidah si ka ti si ahcun pahnihnak i a chimmi cu sualnak chung i mi pakhat khat nih sualnak chung a tluk tikah a ti. Cun a pahnihnak cu zei si? Nan thilrit i chawng u tiah kan cawnpiakmi van langhter ta ka duh. Pakhatnak ah ka chim ka duhmi cu sualnak kong hi a si. Kan Bible kan zoh tikah Theological type of sin ti an kaw i Bible ca kan zoh tikah sualnak hi a phun tam tuk a um. Kan nih Laimi nih tahchunhnak ah moral khi ka zong khi pakhatnak ka hei zoh u law nuncan ziaza sualnak a pahnihnak ah chunglei thinlung i rak pawimi zirtiannak vialte chunglei nun vialte sualnak cu dih hnu ahcun Pathian dang duh idol khi siasal biak kan ti lai cu cu vialte sualnak cu khawh cun pehtlaihnak sualnak cu khawh cun theih ko nai tuah lomi sualnak cu khawh cun chunglei rawhralnak ti bantuk sualnak phun tampi khi khika Bible nih hin a kan cawnpiakmi si. Cucaah langhter ka duhmi cu sualnak hi ahohmanh nih hin kan luat kho lo. Rom chungah kan cawnpiak ngan pathum 23 chungah kan cawnpiakmi cu mi vialte hi an dihlak in an sual dih i Pathian sunparnak an bau dih cio ko te. Cucaah mi pakhat khat nih kei cu ka sual lo a ti sual sualnak ngei lo i ai ti a si ahcun mi hrokhrol a chungah biatak um lomi si ti. Zeicahtiah sermi vialte hi ahohmanh hi Bawipa hmai ah tlingmi an um lo ti. Van hmanh khi Bawipa hmai ah thiang lo ti cu Job nah cun nu i hrinmi paohpaoh minung ahohmanh a thiang khomi an um lo ti. Cucaah cun na pianthar hlan zongah Bawipa hmai ah na dinnak in Bawipa hmai ah na dir khawh lo bantuk hin na hrin ṭhan hnu zongah ka thiang tuk ka ding tuk ti i ruat hlah. Nangmah fimnak, nangmah dinnak, felnak in Bawipa lungton khawh si lo. A kan zaangfah chom caah a nung ciomi khi kan si ko ti kha langhter ta ka duh mi si. Cucaah Paul nih cutikah zawn hmun ah ti cu nan u nan nau hna nih khan sualnak chung i an tluk sual tikah khan a ti. Mah cucu pakhatnak ah hon langhter ta ka duh mi si. A pahnihnak i langhter ta ka duhmi cu zei si kan ti si ahcun a pahnihnak ah zei chim ta ka duh ṭhanmi a pahnihnak ah zei si ti si ahcun ka zong langhter ka duhmi cu thilrit nan u nan nau hna nih thilrit struggle thilrit pakhat khat an ton tikah nan thilrit kha i chawng u. Counselor pawl nih an kan chimh ning ahcun a theimi pawl nih an kan chimhmi ahcun minung hi kan chuah bakin kan thilrit cia ti si. Ngakchia nu pa chung i phuk a chuah bak ah a ṭap khi a ṭap khi mu a ṭahmi kha zeidang si lo ti si. A nu pa chungah khan lum tuk nam cu kan nu pa chungah cun kan fate kha nuam tuk kan pek chom thli zong kha dawp piak chom ti zong kha ronh chom lum tuk in nupa chungah um le nupa chung leng pahlut van chuah tikah a thli ma te i dawp hau a ti a lum zong kha a taksa nih a theih cang tikah a set colh vawlei a chuah bak khin a set hram ai thok ti cu. Cucaah cun minung vialte hi thilrit kan nei dih dah atu ah hin nan i pum cio ko hna la in hal hna ning law thilrit ka nei lo lungretheihnak ka ngei lo timi hi cu phundang ka chim si ahcun nan ni theih lo ca zong a si kho. A pahnihnak cu vai ah tlawmpal te kan dam lo ca zong a si kho men. Sia Thoma, Pastor Thoma nih stress hi kan dam a langhnak si a ti. Thaizing i caminpuai phit ding kong hna, thaizing i thil tuah ding ma lungre theih zong a ngei kho lomi minung pawl kha cu ziam hi si sizung tu hna ṭhileu i check a hau a ti. Ka langhter duhmi cu minung hi thilrit kan ngei dih ti ka chim duh bia si ko. Hika a rami ka nu kan nau vialte zong hi na fa kong ah na lungre thei kho men, na chungkhur khar kong ah na lungre thei kho men, na siangkainak ah na rianṭuannak ah thil dangdang lungre theihnak tampi na ngei kho men. Kanmah pastor te zong hi a lungre theihnak nei lo ti hna maw kan rel chichet lai ciu. Kan lungre thei tuk ve ko. A ngaingai tak te thil ahcun minung hi mu David siangpahrang pa nih cun ni fatil sualnak hin kai pai peng a ti dah. Mithiang Paul nih cun ka chungah hin e ti tuah ka duhmi ka tuah kho lo tuah ka duh ko nain ka taksa nih maw ka nunnak nih maw ti khawh lo ah tuah lo dingmi tu khi ka va tuah lengmang theo a ti. Sual he kai pai zungzal a ti. Cucu mi vialte kan sining dihlak si. Cucaah cun ika hin kan zoh hna tikah hin lungretheihnak nan ngei cio ko lai. A tlawmtam lawnglawng si ko lai. Sualnak kha ai paimi lawngte nan si ko lai. Lenglang sualnak hna cu a tei zong na tei khawh men lai nain na chung sualnak hna cu na tei la ti ka zum ve lem lo. Na thinlung hna cu nai uk kho la ti zong ka zum ve lem lo. A ho cio paoh kan si cio ko. Cu dirhmun ah cun a dir ciomi kan si hi. Cucaah cun dah Paul nih u le nau hna nan u nan nau hna nih. Khrih ah zumtu nan u nan nau hna nih hin sualnak chung i an tluk tikah le sual chung i an vril sual tikah khin le thilrit an neih tikah hin zoh sawh sawh hna hlah u. A thlarau deuhmi hna nih khan va zuan hnawh hna u, va bawm hna u ti hi Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Kan dihlak te hin bawmh hau lawng te kan si. Kan dihlak te hin aho cio paoh hi zuan hnawh haumi lawng te kan si. Kan dihlak te hin mitling kan rak um lo. Mifel bik zong kan um hlei lo. Miṭha bik zong kan um lo. Bawipa hmaika hin chanbaunak a ngeimi lawng te kan si dih ko ti hi Pathian bia nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ta. Pahnihnak i ka duhmi cu si. A pathumnak i nan sin i chim ka duhmi cu zeidah a si ka ti si ahcun Paul nih hika zawn hmun ah a kan cawnpiakmi cu nan u nan nau hna nih khan an thilri sual tikah a ti lam dingah a thlarau deuhmi pawl hna nih nan chiah awk a si lai. Amah mirang biafang cun restoration timi biafang a hman. Restoration timi biafang cu zeidah si kan ti si remh, sersiam ṭhan, cohlan ṭhan, tharchuah ṭhan, bawmh khon dirkamh, khon khon hi zei kan ti lai cu van hnuhdawh ṭhan khi mah hi hi restoration timi biafang nih a kan cawnpiakmi bia a si. U le nau hna, cu sersiam ṭhannak program cu aho nih dah a thawk ten Pathian nih dah a thawk cu? Evi le Adam cu Eden dum ah an tlu tikah khan Bawipa nih ka nawl na ngai lo ee va cei ko u a ti maw ti hlah. Pathian nih Evi le Adam cu sualnak chungah tlu hmanh hna sehlaw sualnak chungin zeidah a tuahpiak hna? An dingzahnak kha a huhphenh piak ṭhan hna a ti cu aw. Tu a thahpiak hna le a fun piak ṭhan hna ti cu. Cu ni hnu ahcun Fapa Jesuh Khrih in na kan khamh ṭhan i Pa Pathian nih hin nangmah na sualnak ruangah hin dakaw Fapa Jesuh Khrih hmangin kan nun a kan tharchuah ṭhan cu. A kan remh ṭhan, a kan sersiam ṭhan, a kan dawh ṭhan, a kan cohlan ṭhan. Khakha aho nih dah thawk? Pathian nih a thawkmi si. A pahnihnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a thawkmi si. Bawipa Jesuh Khrih cu vialte cu a theih caah amah lungtho tein vawlei ah a ra le vawlei ah hin cawrawinak kuang ah chuak le vawlei ah hnachat maw tiah cu vialte cu nangmah le keimah kha a kan thar cu a kan siamremh ṭhan i miding ah Bawipa hmai miding kan si khawhnak ah amah lila nih nunnak a pek ti hi Fapa Jesuh Khrih kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Bawi Jesuh Khrih rianṭuannak a ministry khi va zoh u law Bawi Jesuh Khrih rianṭuannak ah misual pawl hi a hlaw a kaltak hna lo te. Hlawhhlang mi hna sin a um, a ri a hai mi hna sin zong a um a ti. Ngunkhuai khawltu pawl sin zong a um a ti. Sualnak phun zakip chung i a tuahmi mi nih an hlonhmi pawl hna, mithiang lo i an ruahmi hna Gentile mi pawl sinah a um le zeidah a tuah hna? Zungzal nunnak a hrawmh hna i an nunnak a sersiam ṭhan hna i a thar chuah ṭhan hna i a dam lomi zong kha damnak a pek hna i Bawipa Jesuh Khrih nih hin motor workshop bantukin mi hna kan mi vialte hi a kan sersiam ṭhan dakaw ti hi a pahnihnak i chim ta ka duh ṭhan mi si. A pathumnak ah Thiang Thlarau kan pek hna lai i cu pa nih cun an umpi hna lai i lam an hruai hna lai e ti. Cucaah ni ni caan Thiang Thlarau kan sinah pek kan si. Jesuh Khrih a zumtu paoh cu Thiang Thlarau pek kan si caah cu Thlarau nih cun ti lam a kan hmuhsak. Sual kan tuah zongah zei si kha kan thinlung te rian ṭuan ko lo kha thil ṭha lo kan tuah zongah lungnuam lo lengmang e kan chiatu khi Thiang Thlarau si cu teh. Thil ṭha kan tuah tik zongah a kan kan lawmh tikah khin Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam si teh. Thlarau rianṭuannak ah hin sanctifier ti an kaw i sanctifying ti an kaw mi cu zeidah si kan ti si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak a sunglawi tukmi cu Khrih muisam lo chin lengmang na kan ser. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na nun chungah hin cun Jesuh Khrih mui cu na lo thlu la lo cucu zakhat ah zakhat ah amah khan si ko. Sihmanhsehlaw lo chin lengmang na kan ser te. A luan ciami na zia le nihin na zia le thaizing na zia hi Khrih Jesuh na zumh i Thiang Thlarau hruainak chung na luh a si ahcun nikhat hnu nikhat in Bawipa nih an tharchuah chin lengmang ko lai. Thlarau nih na nunnak hi an tharchuah la an siamremh ṭhan lengmang lai ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. U le nau hna, Apostle Church pawl kan zoh tikah, lamkaltu church pawl kan zoh tikah, lamkaltu chung pahnih chung kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu lamkaltu Khrihfabu hna cu an neihmi kha an rak hrawm a ti. An thil neihmi kha an zuar cio an hmuhmi chungin an rak thaw dih i ei an i hrawm a ti. Din an i hrawm a ti. Chiat an i hrawm, ṭhat an i hrawm a ti. An lak i tunai bantukin nan lak i sualnak pakhat khat thil ṭhalo um tik zongah an i zuan hnawh an i bawm ti kha a kan cawnpiakmi bia lamkaltu Khrihfabu kan zoh tik zong kan hmuh khawh si. Cu ve bantukin tutan hika zawn hmun zongah a kan cawnpiakmi cu zeidah si kan ti siat nihin i zumtu a simi nangmah le keimah zong hi cu rian cu kan kaltak kho lo. Ka sei un sa lo ti nga lo. Ka huam lo ti nga lo. Na pawng nu na pawng pa kha a tluk tikah zeitin na tuah lai ti na va zuan hnawh lai ti. Na va bawmh lai a ti cu. Kan nih Lai Chin community le minung tampi cu mi pakhat khat kha sualnak chung an tlun tikah zeitin kan awi, kan nihsawh hna, kan thangchiat hna, mual kan phoh hna, an hnulei an kong kan ceih hna. Bible cawnpiaknak he cun ai van vawlei taktak. Zumtu na u na nau kha zeitindah kha kan na tuah khawh? Sak lo mei? Khrih ah na u na nau, vawlei i na u na nau pa hmanh pei mi hmai ah cun na ven cu. Vawlei i kan u kan nau hmanh hna hmanh pei kan fanu kan fapa hmanh pei sualnak kan tuah tikah mi nih an theih sual la kan ti le kan chim duh hna lo le kan ven hna cu. Cu nak i a sung deuhmi Jesuh Khrih thisen in nangmah le keimah cawk cangmi nih zeitindah cu rian cu kan ṭuan khawh? Khrih thisen ah na u na nau a simi kha Bible nih a kan cawnpiak ning ahcun zuan hnawh hna u a ti. Lungfapi hna u a ti. Zuan hnawh ve hna u, chanchuah hna u, bawm hna u ti kha Bible nih a kan cawnpiak mi si. A thilri tikah na thilrit maw ti law va kal hnawh law a thilrit va chawng a ti. Sualnak chung a tluk sual ahcun va kal a ti. Va kal law thla va campiak. Va bawm chan, chanchuah vai zuam ti hi Galati chung i u le nau hna kan cawnpiak mi si. Cucaah nihin ni CEBC member vialte kan dihlak in vawleicung pumpuluap ca cu um ko sehla nihin chun i kanmah hrim le bang cu biakinn pakhat i thla pakhat tang bak ah a ṭhu ti Pathian a thangṭhatmi Bawipa zanriah hrawm kha sullam nan thei maw? Changreu pakhat kan lak i kan kheh i hrai pakhat chung i lakmi kan dinmi nan thei maw? Unau kan i hrawm tinak a si. Jesuh Khrih pumkhat chungah unau kan si. Pumkhat sinak kan i hrawm tinak si. Cucu kan chim si. Cucaah Pathian bia nih kan cawnpiakmi cu na u na nau hna hi na zuan hnawh hna lai, na bawmh hna lai aw ti hi a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ta ka duh si. Restoration process timi kong ka chim ta rih lai. Cuti nan tuah tikah zeitindah nan tuah lai timi a kan cawnpiak cu. Pakhatnak bik ah van zoh u. Matthai ngan 18 15 18 ahcun Jesuh Khrih nih mi pakhat khat nih sualnak a tuah sual a si ahcun a ti zeite a thli tein nangmah lawng na kal lai ti. A thli tein nangmah lawng nih na kal lai le na va chimh lai. Thla na va campiak lai ti. Cun ai thlen duh lo a si ahcun tehte ah pahnih maw pathum maw nai sawm hna lai na kal lai. Cu i a duh ṭhan lo si ahcun Khrihfabu kha nai sawm hna lai nan kal lai. Cu i a duh ṭhan lo si ahcun lawki mi hna bantuk va zoh ko cang u ti kha a kan cawnpiak a si. Bawi Jesuh Khrih rianṭuannak zong zoh hmanh u law Johan ngan pariat mi pakhat in 11 ah kan cawnpiakmi cu hihi a si. Johan chungah kan cawnpiakmi cu mi tampi nih minu pakhat kha vacung paduh minu kha an tlaih i an van chuahpi. Nangmah hi nu hi e, pa he a sual lio kan hmuhmi a si e. Pa he a sual cukmak lio kan hmuhmi si an ti. Kan phung ning ahcun lungcheh ding a si. Roman Empire hi a mak ngaimi cu nan van fiannak ding ah mu Roman Empire hi Rome cozah hi misual pawl paohpaoh kha annih cu zeitindah an tuah te lenglang bak ah hin vailam an tah hna, lung in an cheh hna, dan an tat hna, an thah hna. Zeicahtiah kha bantuk kha mi nih ṭih hna sehlaw, rim hna sehlaw tiah misual pawl kha an mual an phoh hna, an thah hna cu. Judah mi pawl tuanbia kan zoh tikah khan kha bantuk publicly kha a um peng. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih cun phundang si. Minung nih cun takhan a ruah nain Bawi Jesuh nih cun takhan a ruat ve lo. Zeitindah ti kha a thli tein nan tuah lai ti. Culawng silo hika zawn zongah a chim ṭhanmi cu zei si kan ti si ahcun minu cu a sual ti an sawh lio ah Jesuh Khrih nih zei bia hmanh chim duh lo. Ka sual lo timi nih chep u a ti hna i an kal dih hnu an um ti lo hnuah minu na tuahmi sualnak a si hi. Keimah zong nih na sual kan ngaihthiam. Hi hnu ah va sual ti hlah aw ti kha Bawi Jesuh Khrih nih confront a tuah. A nunnak thazaang a pek ṭhan. a sersiam ṭhan. Minu lunglawmhnak na khat ṭhan u le nau hna. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih a kalpimi principle te kha langhter ta ka duhmi si. U le nau hna, tunai i Kawlawt chung kha nan hmu ko lo maw? Kalati, sorry, Kalati a ngan pakhat a hme. Pakhat ah kan nan hmu ko lo maw? Zei bia dah a chim? Nan unau nih sualnak an tuah tikah va kal u law va chanchuah hna u a ti lio ah khan zeiti? Nemnak tein nan tuah lai aw a ti. Nemnak tein nan tuah lai aw ti. Korin kuat khat a ngan 12 ah Thiang Thlarau laksawng Bawi a kan cawnpiak. Thiang Thlarau laksawng ah a chimmi cu phungchim thiamnak te hna, cawnpiak thiamnak te hna, pumpeknak te hna, mi pakhat nih a nunnak hmanh khi Bawipa caah a pek ko lai ti. Holh theih lo te hna phun zakip a kan cawnpiak i sihmanhsehlaw a donghnak ah a chimmi cu dawtnak ai tel lo ahcun pakpalawng lawng te a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtnak tel loin phungchim zong, dawtnak tel loin thlacam zong hei ta ko sih. Dawtnak tel lo zong in pumpek zong, dawtnak tel loin herchet le maw ti a rian a vai pum ti lo ahcun Korin kuat khat dal 12 nih a kan cawnpiak ning ahcun pakpalawng a si ee. Nan tuahmi thil vialte hi dawtnak an si dih ko hna seh ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu nan u nan nau hna an tluk an rilh sual tikah maw, thilrit pakhat khat an ton tikah maw, ningzahnak maw mualphonak an ton tikah maw, va zuan hnawh ko hna u. Dawtnak in va tuah hna u. Thla va campiak hna u. Nemnak tein va bawm hna u law chanchuah vai zuam u law ti hi zumtu mi hna a kan cawnpiakmi a si ti khi nihin ni caan i van chim ta ka duhmi si. Cucaah hika zawn te i ka hon chim duhmi te, ka bia ka fun duhmi cu zumtu mi hna hi ṭawan kan nei. Kan u kan nau hna an tluk an rilh tikah zoh sawsawh ding si lo. Kan u kan nau hna an thil rih tikah zoh sawsawh ding si lo. Zeicahtiah kannih cu Khrih ah unau kan si caah i bawm hna sih law, i tharchuah hna sih law, pakhat le pakhat hi kan ban i tlai hna sih law, i dok hna sih ti hi Pathian bia nih a kan forhmi le Paul nih a kan forhmi, a kan cawnpiakmi a si. Khakha tunai ka relmi tiang hi van chim ka duh si. Cutin tuah cun ka zawn hmun ah a chim ṭhanmi cu zeidah si kan ti sia. Cucaah cun a ti cu ka hin he. Cucaah cun pasarihnak zawn ah mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ee. U le nau hna, a donghnak lei ah thil ṭha tuah kha ngol hlah usih. Thil ṭha tuah kha nan unau cung zongah thil ṭha tuah kha zeitik hmanh ah ngol hlah usih, tuah peng ko usih ti. Ni ni khat khat cu zeiti a theipar kan zun caan te ko la. Na u na nau hna cung i dawtnak in na tuahmi vialte kha nihin chun ah ai thleng lo men lai, nihin chun ah tlam a tling rih lo men lai nain thil ṭha na tuah pengmi ka Bawipa nih a theih caah na tuahsernak ka Bawipa nih hin ni ni khat khat a thlaw chuah te la le a theipar kan zun caan phan te ko lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ve bantukin nangmah zong midang caah kha bantuk i thei a tu lengmang mi pa kha Bawipa nih an zoh sawsawh lai lo. Khuaruahhar in nangmah na nunnak ah hin thlaw an chuah chin lengmang lai i na nunnak hi an sersiam chin lengmang lai ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si ko ee chim ta ka duh mi si. U le nau hna, Jesuh Khrih nih hin thlaici tuh kong a kan cawnpiak mi ah hin zoh law dawtnak lei te hna va ba hlah u kan ti dakaw. Zeidang lei hi cu dawtnak dah ti lo cu zeidang lei va ba hlah u kan ti. Dawtnak hi cu nan minung cungah hin leiba bantuk nih chia ko u law dawtnak hi cu ngei zungzal ko u. Dawtnak thlaici hi cu tuh zungzal ko u ti hi a kan cawnpiak mi a si. Lungsaunak te hna, ngaihthiamnak te hna, daihnak te hna, siannak te hna, khazumtlak sinak te hna hi thlaici bantukin vorh lengmang ko a kan. Hi ka hmun ah kan pa, kan u, even Sailo pa ka hei ti ve ko lai i Sailo pa nih hin thlaici tuh kong he a kan cawnpiak peng. A chimmi thazaang ka ngah ngai te cu a chimmi cu nu le pa hna siknak, hronak, hechet maw thil dangdang thlaici hi tuh lengmang hlah u. Nan fanu nan fapa hin aw thlacamnak thlaici hna tuh lengmang u law, Bible relnak hna tuh lengmang u law, chungkhur khar pumnak hna tuh lengmang u law, ni ni khat khat cu kha theitlai kha nan fanu nan fapa mang nan zun te ko lai tiah kan cawnpiak lengmang mi si. Kanmah zong hi thil ṭha tuah hi dawtnak hi thlaici tuh lengmang ko hna sih. Ngol hlah u, ngol lo tein tuh lengmang ko u. Kalpi lengmang ko u. Nihin ah theizar nan zun lo hmanh ah ni ni khat khat ahcun a theipar nan zun lai ti hi Galati ngan paruk, a me pasarih, pariat, pakua a kan cawnpiakmi a si. A palinak i chim ka duhmi cu a ngan paruk a hme pali pasarih ahohmanh nih zeihmanh si set ṭung loin pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le amah aa hlen a si. A tang aa pemi cu nanmah le nanmah kha i hleng hlah u ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Tahchunhnak ah pakhat te van langhter ta ning law hi Bible ca he Peter Bawi Jesuh nih hin a zultu lakah Peter hi bochan cem dawh phun ka ruah keimah nih cun a ruang cu inner circle tiah kawh hna i James Johan le Peter hi hna pathum hi a hleihluat tein ai kalpi lengmang hna tlangkai zong ai kalpi hna cucun a phunphun zong in a tuahpi lengmang mi hna si leadership role zong a pek hna i scholar pawl nih cun Peter hi leadership role ah a pek an ti Peter hi an lakah hruai 12 zongah an hruaitu Bawi Jesuh thih hnu zongah amah ka hruaitu si an lakah hruaitu cem kha si Peter hi mifel zong si lai miṭhawng zong si lai Jesuh Khrih zong a dirkamh bakmi paral ṭha si lai tiah ka ruah cucaah pei ram ralkap pawl an rat lio ah khan pasal ti le naam bak fik ai lak le an khaw bak a pet ko an cheih ko minung lei kap ruat ahcun nangmah bantuk paral ṭha he atu lio dothlennak hrim an kan i her tuk tiok si Thantlang CDF ca kan i her tuk tiok tluk mu ka langhter duhmi cu khat tluk i paral ṭha miṭhawng a tlu kho ti lo dingmi rak ruahmi pa kha Bawi Jesuh Khrih Peter nangmah zong hin na khat khat ah na tlu ve te la hi aw a ti le ka tlu nai sai lai lo kan hlaw nemam nai sai lai lo a ti bak ko kha sihmanhsehlaw rau ma rau hlah a rak khuan hlan ah voi thum Peter nih hlawt kha u le nau hna kan theihmi si cucaah cun nu le pa u le nau hna nihin i nangmah le kan Bible ca tampi um khi ka chim ti lo ka caan ka caan ka zoh pah ca caan zoh pah Nebuchadnezzar kong te hna dangdang tampi um i ka chim ti lo ka vial si seh law nihin i dawtmi nu le pa u le nau hna nangmah le keimah zong hi nihin bantuk in thaizing kan si la ti awk chim awk kan ṭha lo. Nihin i Pathian hman ngaimi zong hi thaizing ah hin a tlu ril kho peng kan si. Nihin i santlai lo timi zong hi thaizing ah hin Bawipa nih a cawisan khawhmi minung kan si. Nihin i a ṭhawngmi thaizing ah der kho kan si. Cucu dirhmun ah a dir pengmi kan si. Pathian thiang thlarau te nih khan a kan ven ca pei kan hei him le a si ko tiah u le nau hna. Cucaah cun ahohmanh pa ka si ve tiin zeihmanh si sek ṭung lo hin pa ka si ve ti aa ruah ahcun zeite amah le amah ai hlengmi a si. Pa ti tikah nu pawl pa rumro he kan zoh hlah nu zong kha tel ve ko cu hi a chim duhmi a Ahohmanh zei si set huaha ṭung lo ah hin nu sal i tiin um len hlah u nanmah le mah hlen si. Cucaah cun Bawipa hmaika ah hin ahohmanh hi mah te ngaingai in a ṭhawng kho le a dir kho le a fel kho le a cak kho kan si lo. Thiang Thlarau nih a kan bawmh ca tu a si deuh ti hi chim ta ka duh ṭhanmi si. Cucaah cun ahohmanh nih Pathian cu nan deh kho lai lo. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna Skip Hekzik he ka van ngai hi cauk Galatians ngan paruk he chim Skip Hekzik cu 30,000 from the Bible, feet from the Bible timi commentary a ṭialtu pa zong khi si i a lar ngaimi pa si. Hi pa nih hin a ti. Hi pa nih a chimmi cu mah le mah miding i hmuh zong hi sual a si. Hika zawn Bible cang le chimmi hi ahohmanh pa ka si ve tiin amah le mah miding i ai hmuh ahcun cucu sual phun khat a si. A ngaingai takte ti lo ah Khrih tel lo kan ding kho lo ti hi fakpi na kan cawnpiak duhmi si ti hi hika zawn ah chimmi te van langhter ta ka duhmi si. Cucaah ka bia hika zawn te van fun ka duhmi cu u le nau hna voi tampi cu u le nau hna voi tampi cu a ṭhawng ngai kan lo tawn a cak ngai kan lo tawn hawi hlei cuang kan lo tawn Pathian nih a kan zaangfah tu ah khin khi dirhmun kan phak bia tu khi si Bawipa sin tu ah i lawm ko si law kan minung hawi a dermi tu kha chanchuahnak tu ah hmang ko si na ṭhawnnak hi midermi hna chanchuahnak ah hmang ve law na thlaraunak hi a thlarau deuh lomi pawl neknak ah si loin a thlarau lo deuhmi pawl bawmhchanhnak ah hmang ve law Na thlacam khawhnak hi thlacam lomi pawl tuknak ah si loin thlacam lomi pawl ca hi tam deuh thlacamnak tu ah khin hmang ve law. Chawva tampi na pek khawhnak hi i phorhlawtnak ah si loin Bawipa pek awk a nei lomi tete hna nun va hrawmhnak tu ah hmang ve law. Na phungchim thiamnak na cawnpiak thiamnak hi nangmah min ṭhatnak ca le midang va tuknak ah si loin a derthawmmi vialte hna hrawmh venak ah cang ve seh law cucu hei Bawipa nih a kan timhpiak deuhmi a si cu ti hi langhter ta ka duh. A donghnak bik ah cun a hon chimmi cucaah cun a hlei khun in a ti cu. Cucaah cun a hlei khun in ti zumhnak ah aa khatmi nan minung hawi cung ko ah khan va ngei khun u. Zum lotu cung in na va tuah khawh rih lo hmanh ah zumtu Khrih ah na u na nau a simi hna cungah cun atu ka chimmi pawl hi tuah khawh vai zuam aw tlolh lai ci aw ti hi Galati ah a kan cawnpiakmi a si. Biatlang kawmnak kal si lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna keimah tal kan dihlak te. Na innchungkhur khar ah thilrit phurtu man na si maw? Thilrit chawngtu dah na si? Kan pale hna, na nupi ca thilrit na si sual maw? Siloah na nupi thilrit a chawngtu dah na si ve? Kan nu le hna, nan vale ca thilrit nan si sual maw? Asiloah nan vale thilrit chawngtu dah nan si? Kan fale hna, nu le pa thilrit a kan chawngtu nan si maw? Nu le pa thilrit a kan petu dah nan si? Khrihfabu hna, member vialte hna kan dihlak in Khrihfabu thilrit a phurtu maw kan si maw? Khrihfabu thilrit a nenhtu dah kan si? Rianṭuannak ah nan rianṭuannak nan rianṭuan hawi ca khin thilrit man na si maw? Midang thilrit a changtu dah na si? Pathian bia nih cun Galatia ngan paruk nih cun a thlarau deuhmi pawl hna, Khrih ah zumtu nu le pa u le nau hna, Pathian a dawmi hna nih cun midang thilrit tu khi va chawng hna u. Nan thlarau deuhnak kha midang nun sersiamnak ah va hmang u. Va chawng hna u. An thilrit kha va lakpiak hna u law, va tharchuah ṭhan hna u law, a tlu a rilmi hmanh kha zeiti va tong ril ṭhan hna u. Zeicahtiah amah Jesuh nih a kan tuahpiak ve caah a si. Kanmah cio zong a tlu ril pengmi kan si nain nifatin a kan tun cu. Kanmah cio hi sual chungah a tlu pengmi kan si nain sual chungin a kan chanchuah peng cu. Tukforhnak chungah a tlu ril pengmi kan si nain second le minute pakhat te ni khat hmanh ah hin sualnak he hin kan i ṭhen kho lo le cu vialte chung cu a kan tun mer peng cu. Tunmer pengmi le ngaihthiam pengmi pa nangmah zong nih midang kha cu bantuk cun va tungmar ve hna ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi te a si. Hihi kan dihlak zong nih thazaang laknak a cang si law Khrih ah u le nau kan si ti hi a lawipi hna si law kan u kan nau hna kan pawngkam i kan zoh le hna cangka in zei mit dah nei cang si ti ka duh ti ahcun hi nu hi pa hi thilrit a ngei hnga maw ka chawn khawhmi um hnga maw aw hi nu hi pa zei thla ka bawmh khawhmi um hnga aw hi pa derthawmnak ka zei ti tein dah ka bawmh chanh khawh hnga aw ti hi kan mit au si law i bawm hna si law sunpar le ngannak caah nung ṭi hna si law ti kha tuni caan thazaang pek sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah a ṭhami Bawipa nih thangṭhat chuahnak kan pek piak ko seh. Amen.